أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «يحشر المرء مع من أحب», – илан абун. Чи тӀаде вахъине гьавулила жинде рокьарал чагӀиккун. Нилъеда лъала, диналъул вацал, нилъеда цо чи вокьизе кканани, нилъеца гъосие гъос гьабулеб хӀалтӀи гьабизе ккола нилъеца. Ялъунани гъосулалда релълъараб кинаб бугонаниги пиша букӀине ккола. Ратълилъан релълъенлъи гьабе нилъеца, гьеб буго ищун дагьаб жо. Ялъунани нилъеца гьабулеб гӀамалалда релълъенлъи гьабе, цинги нилъеца гъосул гӀадинаб ракӀчӀей гьабе, кинаб бугонаниги релълъенлъи букӀине ккола. Мисалалъе, нилъеда лъалеб жо буго, кинавниги чиясде цӀехола, дуе авараг вокьулищила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинацаго абула вокьулила, амма аварагасул гӀадинаб гӀамал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀалтӀизабула батуларо. Рокьи букӀунеб гъосул цо определённый жо, но гъоб буго гъосул камиллъи гьечӀого, иманалъул загӀифлъи буго гъоб. Нилъ авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀаде рахъине кканани, нилъее авараг вокьизе ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Вокьулеб куцги нилъеца бихьизе гьабизе ккола. Мисалалъе, исламалъе цӀикӀкӀун хӀалтӀи гьабунагӀан чи, довго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб хӀалтӀи цӀикӀкӀун гьабулев вугев чи. Квералъ гьабе гъос гъоб, кӀалалъ гьабе гъос гъоб, кин гьабунги гъос хӀалтӀи гьабунани, гъов вуго гъов хӀакъикъаталда, «يحشر المرء مع من أحب», жинде рокьаралгун цадахъ тӀаде вахъине гьавулилан абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ищун кӀудияб хӀалтӀи щиб букӀараб аварагас чӀезе течӀеб хӀалтӀи? Мисалалъе, аварагас даимго гьабулеб жо букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар. ЛъикӀаб малъулан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квешаб тейила абула. ХӀатта нилъеда лъала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру бил магӀруф жиндир рухӀ бахъулеб мехалъги гьабуна. Ас-салат, ас-салатилан абун, как байила, какилаха, какиде бугеб кӀвар. Гъодилан гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб хӀалтӀи. Гьанчи нилъеца цинги гьединго руччабиги васият гьаруна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб рухӀ бахъулеб мехалъ. Щай гъоб кӀвар бугеб жо букӀиналъ, какги руччабиги. Щайин абунани, гъол руччабиги, руччабаца гьарурал гъол лъималги, гъол руго хъизаналъул чиясда ищун цебе жаваб кьезабизе ругел чагӀи. ТӀоцебе гъоздасан, гьасдасан босеб буго къисас. Лъимал сабаблъун. Гьабула бугищ гъов чияс амру бил магӀруф, гьечӀищ, чиясда жиндаго лъала. Лъидасан байбихьилеб? ТӀоцебе жиндирадасанго байбихьизе ккола. Амру бил магӀруф буго, доб буго лъикӀлъиялде чи лъикӀаб жо гъосда бихьизе гьаби, квешалдаса гъов нахъчӀвай. Аварагасде Ибну ГӀаббасда цӀехун буго, ракьалъ гӀадамал кӀвалищила, ай доб ракьулъе цӀан ун, доб ракьалъ тӀагӀинарущила гӀадамал гьикъун буго, дора лъикӀал чагӀи ругонаниги. ЛъикӀал чагӀазул букӀунелъулха кидаго шафагӀат. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагӀам, уйлаха, лъикӀал чагӀи ругонаниги, доб ракьалъ жаниве вачун унин гӀадамал щай гъол. Дов мудагьанатаби, хӀел-хӀедиялъги, ва сукутигьим гӀанил магӀаси, дол ругел мунагьадаса дол руцӀцӀун чӀеялъги. Гьелъ ракьалъ кӀвалин гъол гӀадамал, ракьулъе тӀерхьинарулин. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къоялъ гӀадамал рахъинаризе ругин жиндир умматалдаса, хаб одол хобада жанисан, Аллагьасде болъонилги маймалакалъулги сураталда. Доб щай, доз хӀел-хӀеди гьабиялъги, доб магӀсиятал, мунагьал гьарулел чагӀадехун, дол нахъ чӀвангуртӀиялъги дол мунагьалдаса жедеда кӀолаги букӀун. Халабе, жедеда кӀолаги букӀун. Гьединго ам буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, я Аба Гьурайратила ам буго, мур бил магӀруф, дуца лъикӀаб малъейила, вангьа гӀанил мункари, дуца мункараб жоялдаса нахъги чӀвайила, васбир гӀала ма асабака, дуде бачӀараб жоялда тӀаса, бачӀараб жоялде дуца сабруги гьабейила. Гьанчи халабе, диналъул вацал. Нилъер бищун кӀудияб суал. Нилъеца доб магӀсият гьабулел чагӀи, доб махӀшаралде нилъ рачунеб мехалъ, нилъ махӀшаралде рачине руго батӀа-батӀаяб сураталда. ХӀатта цо къокъаялдайила абула буго, доб жужахӀ сиратцин бихьичӀогун роржун алжаналде инила дол. Цо къокъа, мисалалъе, хӀисаб-суал гьечӀогун сираталъул кьоялдасан ина. Цо къокъа шафагӀат гьабулеб букӀина. Гьанчи нилъеца нилъеего суал кьезе ккола, диналъул вацал. Нилъ дозулъищ рукӀине ругел, дол додинал чӀахӀиял, цинги додинал даражаби ругел чагӀалъ? Ялъунани нилъ хабалалда жаниса хобиниса рахъине гьарулаго, доб аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб мунагьал гьарулев чи нахъ чӀвазе кӀолаги букӀун, нахъги чӀвачӀогун. Ялъунани нилъ доб мунагь гьабулев чиясе хӀел-хӀедун, болъонилги маймалаб хьалъуги сураталдайищ рахъине ругел? Гьединаб суал ккола нилъеца нилъеего кьезе. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, нилъеца амру бил магӀруф, лъикӀаб малъи, ва нагью гӀанил мункар нилъедасанго башлагьизе ккола. ТӀоцебе нилъеего абизе ккола. Кин абилеб гъоб? Кье дуца дуего суал. Дуца жиндехунго кье суал. Дуца шаргӀалъул кколел хӀукъукъал цӀунула ругищ? Дуца хӀаранаб жо ккунаб бугищ? Жиндего кье суал чияс. Дуца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀад лъугьухъе, исламалъул киналниги шурутӀал, арканал цӀунула ругищ? Как баялдаса, цинги гьабугейин абураб жо дуца гьабула бугищ? Дуего кье суал. Дуего гъодинал суалги кьун, мунго цӀакъав чи ватанани, хадуб халабе нилъеде васият гьарурал руччабазул. Лъалищ чиясда жиндир чӀужуги лъималги щиб гьабула ругел, хасго гьаб заманалда? Гьасде цӀехезе бугелъул гъолъул. Щайин абунани, гьаб ахир заман буго, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ищун квешабила абураб заман. ХӀатта нилъедаса 500 соналъ цебе кигӀан лъикӀаб баракат бугеб заман букӀинчӀо, букӀинчӀеб доб, нилъедаса 500 соналъ цебеги асхӀабзабаца ам буго, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьеб заманалъ ратизегӀан ратичӀогун, гьечӀогун лъикӀ бугин жедейилан абун. Гьаб ахир заманалъул нилъер руччабазулги лъималазулги питна цӀикӀкӀун буго, диналъул вацал, нилъергогиха. Сундалъун цӀикӀкӀун бугеб, диналъул вацал? Нилъер питна цӀикӀкӀун буго тӀаде раккарал жалаца. Мисалалъе, чиясул жиндиргоги, хъизаналъулги, лъималазулги телефон букӀуна буго. Телефоналда жаниб, диналъул вацал, гӀемераб питна буго. Лъала бугищ чиясда жиндир чӀужуги, жиндир ясги, жиндир лъималги доб телефоналда жанир щиб гьабула ругел? Дора батӀа-батӀаял, кин абилеб, батӀа-батӀаял жал раккун руго, нилъер лъималги руччабиги мекъса ккезе гьарулел. Нилъер, нилъ раккуларели дол чагӀилъун, мисалалъе, нилъеда кӀолаги букӀун мункараб жоялдаса нахъ чӀвазе, нилъеда кӀола бугелъул нилъер хъизанги лъималги нахъ чӀвазе долдаса. Дол нахъги чӀвачӀогун, Доб магӀсият гьабулеб агьлу нахъ чӀвачӀеллъун раккуларищ нилъ? Ялъунани дос гьабула бугеб жоялде берги къанщун, доб интернеталасан хъвадарилаго, цинги лъиде хъвадарила ратананиги, долде бер къанщарал чагӀилъун рихьуларищ нилъ? Чан чи вугев нилъер, мисалалъе, чӀужуялъул букӀа гьеб, ясалъул букӀа гьеб, гъолъухъе телефонги кьун, гъолъул инстаграмалде букӀа, цинги гъолъ подписаться гьавураб бакӀалъе, жиндирго телефоналсан подписаться гьавурав чи чан вугев нилъер? Щиб гьабула ругел лъазеха? ХӀатта нилъеда лъалагури, нужеца хал гьабе, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бецав чи вачӀинав вукӀана. Бецав чи. Гьагъо бецав чи вачӀунеб мехалъ, аварагас гъо руччабаде абуна, жиндирго гъо рехун айила, цойги рокъоре айила абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьаз абуна, гъо бецав вуго гурила. Гъосда жал рихьуларо гурила. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеда гъов вихьула гурила. Бецав чиясул бицунел руго нилъ. Нилъеца щиб абулеб бугеб, диналъул вацал? Нилъеца нилъерго ясал, руччаби тун руго, гьабун инстаграмагун, жедер рокъоб бугебщинаб, щияб жедер къаркъалалъул уголцин бахъун, телефоналда жанибги лъун, гьагъалъе реклама гьабизе тун руго нилъеца. Гьаб гьедин течӀев чи цо кӀиго ватилаха. Ватананиги гъоб чараб гъедо гӀадин цӀакъ къанагӀатав чи ватила. Гьалъул, диналъул вацал, бихьинчияс жаваб кьезе ккезе гьечӀеби. ХӀатта нилъеда лъала, мисалалъе, чӀужугӀадан къватӀие инагойила абула буго, къватӀие хвинтӀулаго, гьагъай чӀужугӀадан цоцӀаго къачӀа кӀатӀан, цинги бихьиназул, цинги берал тӀаде цӀаледухъ къватӀие лъугьине йиччазе ихтияр букӀунарила. ХӀатта гъолъ махӀ берцин гьабунани жиндего, доб цойгияде, бихьинаде бачӀине гъоб духидал махӀ, къиямасеб къоялъила абула буго, ищун хъуба махӀ букӀине бугила гьелъул. Гьанчи гьаб жо дойгун цадахъ гӀахьаллъараллъун нилъ рукӀунарели, диналъул вацал. Доб телефон додин биччан танани. Гьеб гури, диналъул вацал, нилъеца доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, васият хвезе гьаби. Нилъеде руччаби васият гьарун рукӀан гури. Жиндир чӀужу, жиндир яс щиб гьабула йигей лъалареб къагӀидалда бихьинчи вукӀине кканани, гьас абизе ихтияр бугеби, живилаха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀунулев чи вугила. Гъос жиндего суал кье, диналъул вацал. ГьечӀо, диналъул вацал, гьев вуго аварагас абурав чи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «يحشر يوم القيامة أناس من أمتي من قبورهم إلى الله عز وجل على صورة القردة والخنازير بما داهنوا أهل المعاصي وكفوا عن نهيهم ويستطيعون», – илан абун. Гьал ругила дол. ХӀадисалъул магӀна абула буго, къиямасеб къоялъ маймалакаллъунги, болъоналлъунги рачӀине, рахъинаризе ругел чагӀи хобалалда жаниса, жал мудагьанат гьаби хӀел-хӀедиялъги, жедеда мунагьал гьарулел чагӀазе, жедеда нахъ чӀвазе кӀолеб жо нахъги чӀвечӀого. Хал гьабе, нахъ чӀвазе кӀолеб жо. Гьасда кӀола буго гури чӀужуялъухъаги, ясалъухъаги, телефон бахъизе бихьинчилъи гӀола батичӀонани, контролировать гьабизеги кӀола буго гури. Гьанчи хал гьабе нойца. Дида лъала, ахирзаманалда телефон сабаблъун чан ригьин биххараб, чан чи къватӀив чӀварав. Гьал бихьиналги рукӀуна цинги цого бихьулареб хвелги гьабун. Гьеб жо гуроха, диналъул вацал, амру бил магӀруф нилъеца гьаби. Гьел гуро дол авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде рахъинарулел чагӀи. Гьел руго дол маймалакаллъун рукӀунел чагӀи, гьединал жиндир хъизаналдехун кӀвар гьечӀев чи. Нилъеде амру бил магӀруф гьабейилан бугелъул. Добасан гуро, диналъул вацал, нилъерго хъизаналдасан байбихьейилан буго нилъеде. Цинги аварагас хадубги абун бугелъул Абу Гьурайрате, разияллагьу гӀангьу, нилъеда лъала, мисалалъе, нилъеца дой хъизаналъулги, мисалалъе, дол руччабазулги, ясазулги, киназулго бугила абиларо нилъеца гъоб проблема, амма гӀемерисезул проблема букӀуна гъолъул, гӀемерисезул проблема букӀуна. Дуде тӀаде бачӀараб жоялдаги, нилъеца, мисалалъе, доб чӀужуялъул телефон, ясалъулги, васасулги, диналъул вацал, контролировать гьабунани, нилъеде доз баркалайилан абизе букӀунаро. Нилъее доз баркала кьола чӀахӀиял гӀураб мехалъ. Дол нилъеда лъалеб жо буго, диналъул вацал, цебе умумузул гӀадат букӀун буго. Гъоб аварагасул заманалдаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живго аварагасеги букӀараб жо буго, лъималазул воспитание кьезе кканани, шагьаралда воспитание кьезе толареб букӀун буго. Щайин абунани, доб шагьаралъулила дова воспитать гьавурав чи, дов вукӀунадила цо загӀипав, кин абилеб, цо дагьав нахъе ккарав. Гъодин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги, витӀунго дове, дой ХӀалиматихъе, разияллагьу гӀангьа, долъухъ хахун, дова хьихьун, доб росо букӀиналъ дагьав къвакӀарав лъугьина чи. Воспитать гьавизецин дов витӀунгого. Доб гьитӀинаб мехалъ кьураб воспитаниялъул результат букӀуна гӀумруялъ баккулеб жо. Цебе нилъер кин букӀараб, диналъул вацал, цере кинавниги чи хӀалтӀулав вукӀунаан, лъимал бабушка-дедушкахъ тун унаан гъол, гъол бабушка-дедушкаца малъулаан гъозде, цинги эбел-инсуда кӀочараб, цинги гъозда малъизе бажаричӀеб жо, щайин абунани, гъозул эбелал гӀезарурал чагӀиги гъол лъида рукӀунел, гъодин букӀана къагӀида. Гьанчи гъол лъимал, диналъул вацал, гъол рукӀунаан къварагӀараб мехалъ эбел-инсуеги ратулел, цинги къварагӀаралъубе къварагӀараб жоги гьабулел, камилал гӀадамал лъунаан гъоздалъун. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, гьанчи. Дора кирали хварал, жедиего рацӀцӀалъи гьабизецин лъаларел. РацӀцӀалъи. Гьеб буго хӀакъикъаталда дица бицунеб жо, рацӀцӀалъи гьабизе лъаларел чагӀазул. Телефон кодобеги кьун, гъоз лъимал воспитать гьаризеги тӀамун, нилъ кире балагьун ругел. Васал рукӀа гьел, ясал рукӀа гьел. Нужер лъималаца телефоналда жаниб чан сагӀатда баладан, телевизоралда цере эхетун. Расги гурел мультикал. Расги гурел мультикал. Гъолда гурелъун кино букӀа гьеб, передача букӀа гьеб. Диналъул вацал, гьелъухъги балагьун, пайда босарав чи чан вугев? Нилъ гьелда ургъуларели. Нилъер лъимал гури, мисалалъе босанани, цебе букӀана, диналъул вацал, цо бидгӀа букӀана, тӀибитӀула кутакалда гьанчи, цо вагьабизмила цо жо букӀунаан. Гьанчиги буго гъоб, гьанчи гьеб жоцинха гьитӀин бихьизе лъун буго, гӀемер лъималазда малъула бугеб чуруклъиялъ. Цо батӀа-батӀал расалги релълъун, цинги гъозул руго жеде-жедер цо макъамал, цинги бихьиназе бихьинал рачунел, руччабазе руччаби рачунел, гьел даражаялъул жал, гьелъухъ балагьизе тӀамун руго нилъеца нилъерго лъимал. Гьагъалъул жаваб лъица кьезе бугеб, диналъул вацал? Нилъер хӀукуматалда жаниб, диналъул вацал, лъимал жалго жедецаго чӀвалде рачунел сайтал руго, хӀалтӀизарула лъималаца. Гьагъаб гӀумру гӀадада хвезе гьагъазул гьаби, гьагъаб жоялъул жаваб кьезе ккелари. Нужеца гьадилан телефоналда жаниб лъимер рехун танани, гьагъаб лъимаца хадуб нилъеца малъараб гьабизе буги. Аварагасейила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бокьулила, ШагӀранияс абун буго, къуддиса сирругьу, аварагасе бокьулила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, жиндир суннат тӀагӀарав чи, гъоб лъалареб бакӀалъе щвезе гьабулев чи. Нилъеда тӀадаб щиб, диналъул вацал? Нилъеда тӀадаб буго доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда лъалареб, нилъедаго лъараб, дозда лъалареб жо щвезе гьаби. Кин доб? ГӀаданлъи малъизе ккола, эбел-инсул хӀукъукъал малъизе ккола. Цинги хӀатта цо-цо лъималил абула буго доб телефон кодоса бахъараб мехалъ, доб цинги ццин бахъун, цинги гордоясе рехи кӀанцӀиялде балагьулела. Гъол гордоясе рехи гьанчиго кӀанцӀизе тани гъосие цӀикӀкӀула, диналъул вацал, хадуб гъоз жого рехизегӀанха. Гьеб нилъеда бихьараб жо буго, нужецаго балагье интернеталда гъора, цо компьютер бахъунилан абун, эбелалъулъ нус чӀван, гӀащтӀи кьабун, гӀемерал историял ругел гъора жанир. Нилъ гъолдаса цӀунаралищ ругел? Нилъер гьаниб чан история гьечӀеб? Лъималаца, ясаца, васаца, жидерго цо рахъизе бегьуларел сурталги рахъун, гъоб сабаблъун гъол къватӀир чӀварал. Гъолъул гӀайиб лъида бугеб, диналъул вацал? Гъолъул гӀайиб буго тӀоцебесеб иргалда инсуда. Эбелалдайила абизе кӀоларо. Щайин абунани, гьав инсуца жиндего къварагӀанщинаб жо доздаса тӀалаб гьабун букӀуна. Гьасда щай лъалареб, доб телефонги босун, доб нилъер умумузул аби буго, диналъул вацал, доб катийила, гьанже доб кето бугоха, гӀалхул хӀайван буго, щиб рокъоб хьихьулеб хӀайван буго доб кето. Катие нилъеца квен кьунани, доб катица нилъеда аскӀоб ккуна доб нилъеца кьунаниха. Амма нилъеда балъго бикъанани, гъоб рикӀкӀаде уна гъобги босун. Гъоб щай гъолда лъала жинца гъолаяб жо гьабун гьечӀолъиха. Гьасда щай лъалареб, гъоб цо рокъорги рахчун, телефон кодобги ккун, жиндирго лъимал зикру-салаталда гьечӀолъи щай лъалареб? Жиндир вацани гьабуларила гъос гьединаб жо, гьасул ваца тӀоцебе гьабула. Кьунищ гьабула. Щив чи вугонигила абулеб буго, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат лъаларев чиясухъе щвезе гьабунани, дозде доб малъанийила абулеб буго, гьев авараггун вахъинавула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Авараггун вахъине гьавурав чиясдайила кидананиги доб захӀмалъи къиямасеб къоялъ нахъ регӀуларила. Нилъер рес буго, диналъул вацал, гьадин тӀоцебе нилъерго хъизаналдасан, лъималадасан, мадугьалзабаздасан хӀалтӀи гьабун, авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде рахъунеб агьлулъун рукӀине. Гьелдаса кӀудияб даража щиб бугеб? Гьединго Абу Гьурайратица абулеб буго, чиясухъе цо гӀелму щоларила цо определённый жоялъул, гьесухъа къотӀи босулел гьеб гӀелмуялъул жаваб кьезабизе. Мисалалъе, нилъеда сахада лъала буго, доб телефоналъул зарал ккола букӀин. Нилъедаса гьеб жоялъул жаваб кьезе гьабизе букӀуна доб гӀарасат майданалда. Телефоналдасан гурониги-ха. Нилъер лъималаца бищулеб жо кин бищулеб? Дореги балагьун. ГьабсагӀат школалде рачӀунел, институталде ритӀулел, цо гьадияднал телефонал гӀиндаги ран лъимал ритӀулел мехалъ, лъазе ккола, диналъул вацал, гъоб жинца гъол гьечӀи мадрасалде кьун гьечӀолъи, лъай гъосда мадрасалда телефон толаро, ясахъин-васахъин батӀалъи гьечӀо. Амма дорасан цинги дол хадур рачӀараб мехалъ кӀудиял жалобалгун, суригун, цинги гъобги баччун рукӀине ккелаха. Гъолде гъоб биччангуртӀизебго нилъеде абула. Гьединго цо жо жинда лъазеги лъанила абула буго, жинца гьеб бахчанани. Мисалалъе, гьасул рес букӀана гъоб загьир гьабизе. Малъизе рес букӀана гьасул. Гьев чиясда къиямасеб къоялъ цӀадул чӀолохъай балила гьесда. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون». صدق الله العظيم. Гьединал чагӀилаха жидеца бахчулел, Къуръаналда абулеб буго, диналъул вацал. Цинги баян гьабизе ресги бугеб, жинда лъалеб, бичӀчӀунеб жоги бахчулев чи. Цинги гӀадамазда гьеб бичӀчӀинабун хадусала гьеб Къуръаналдаги бугеб, жинда лъалеб жоха. Мисалалъе, нилъеца гьелда абуларо, кинабниги шаргӀалда бугеб жойилан. Жинда лъалеб жо бахчулев чийила. Гьел чагӀи ругилаха Аллагьас жеде нагӀана кьурал чагӀи. Хал гьабе, диналъул вацал. Аллагьас нагӀана кьурал чагӀи ругиле. Гьелъ, диналъул вацал, гъоб кинабниги балагьалдаса нилъго рорчӀизе, тӀоцебесеб амру бил магӀруф гьабе жиндего. Хадуб гьабе жиндирго хъизаналъе, хадуб гьабе лъималазе. Цинги мадугьалихъе вакки. Цинги ун, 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 гьанив вугевщинав чияс, диналъул вацал, нилъер рузманалде вачӀунев чияс. Цо къоялъ, цо щуго минуталъаги, жиндир лъималазеги, чӀужуялъеги шаргӀалда рекъон насихӀат гьабулел, диналъул вацал, нилъер гӀемер кӀудияб заралго батиларо. Нилъеца кьола бугищ лъималазе насихӀат, диналъул вацал? Гьанчи гьеб жо нилъецаго кьезе кколаха суал, хӀатта цо-цо лъимал, диналъул вацал, гъоб насихӀат кьеялъ батила хабу, цинги цо-цо жо бикъулаги ккола, машгидалъул камералъги ккола гъоб. Нилъеца абуларо гъоб, эбел-инсудеги абуларо гъоб. Цинги амма гьанир рихьун ккун рукӀунелъул гъоб. Лъалелъул. щибаб жоялдаса нилъго цӀунизе лъала. Гъозул кисанги босун гьабула буго, интернеталдеги балагьун. Гъоба бихьун гъозда гъоб, прокатить гьабун бихьун гъоб. Гъозда берцин бихьиледухъ бицунаб буго гъоба гъоб. Гьелъ, диналъул вацал, цӀодорлъи гьабизе ккола. Аллагьас нилъ киналго гьареги, доб нилъер хъизанги лъималги нилъ киналго хвасарлъулеб, хвасарлъиялъе сабаблъун рукӀунел агьлулъун гьареги нилъ. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.